Datos asombrosos que no sabías sobre los gatos. Los gatos tienen 5 dedos en sus patas delanteras, pero solo 4 en las traseras. Curioso, ¿verdad? ¿Sabías que duermen entre 13 y 14 horas al día? Son verdaderos maestros del descanso. Los gatos no pueden saborear los dulces. Pobre de ellos. Pero su agudo sentido del olfato compensa esta desventaja. Además, los gatos tienen un sentido del equilibrio impresionante, gracias a su cola. Es como un balancín. Finalmente, no todos los gatos aman el pescado. Algunos prefieren la carne. ¡Qué sorpresa!